मैम मोई चैनल से ताराम नौचरी मसी वाई खरा तमजगे हाइबदी नुपा मिनको नुपी अहुमगा अरोनबा वारी चलंबा करी अरोनबा दी आई हाइनिंगद्रे को करी वारीनो पनिंगद्रे अदुसु मौ अहुम अदु इमुंग अमदा leiminaba nupadugi mateisu thokpa manw nupisu thokpa andu aronba वारी चलम से करी हाइदोरी हा करी पेनबा लेरगे मोइबु अदुक तुकच्चा लिचा चटपा सा मोइसिबु करीनी आईडी पनिंगे आईडी को चप्पलना चप्पलना ते हाइनिंग दिन करी तौदो तौजरो फज फुगेदा हाट केदा आईडी अदुका सुगा मा मिसिदि थामनिंगे संसारसिदा अदुगा मखोइसे अरोनबा वाखल चलमबगी मयाम पुन्ना थित्ता दे पजर फुदा दे येमिना सि दुगे मतांगदा नते कई वाखल नो बना ननाम पादुगा माइ तौरिदो हा nang naming tu kaya ba? Abiyam. Ko baga nang gaje kaya rak relation lain ya ba? Ahumla. Magi kata rak lain aja kena kata. Magi kata. Mana kaula ira atau na terkena nang na satpra amai tu ba? Mana kaula pun ya ba? Ko mana? Tu kau deh nang naming kau yang di ko base nana para nupa ne nupa jina mateisu jita shalan ini apa natra dia usah sigi nupisu ni sijina mateisu mada ko bahari nupa sini sina mateisu mada shalan ba aduga sigi nupisina ko bajigi oi namai thangalo function na sigi nupisina ko bagi manw nupi matai da selan banangina kaya tahu ba mangara anira marira taro phajana sengna ko marira khataw bra marira tahu ba ko nangina ko अखोइना ngasi lairije people war group na lairije noi gumba kaya je semdoki na lairibani people war group mc unification ko people war group mc unification na chairman lamjan kuman gi makhada akhoi na ngasi je noi gi da makta noi gumba sugumba mathung marang khangda ba I namungba maitai samaj ta khwai da gi jekna ba maitai samaj ta khwai da gi mathung marang khangda ba chana bije semdoki na people war group laibani khambra aduna pu amka pu upu pu nate kai wakhal no bana nanam paduga mai tawrido ha Nui koi na sai koi na bra koi na sai koi na kai ki sabi bona da pi da kai ki nang nupa yang sadi ngom da ha nupa yang sadi ngom le na nupa yang ba me nai no ma ta bi ngau le ni na ngau le ni na ni ma pam tu le na mai ma zu tha ya ba ham de ngau ta bi ngau le ma de ni ta ba phamo ma di ya ma kena tore ma asing bai tore ma di to nang ki mo airo nang seng na kies la ni nang ju tong na da se na ayo ha mari lai na ti ya sarma gi na nupa to pon da se adu bu di khang ya ko sina nupa to pon da se lo ba mai nupa lai na adai ka ma ke ba noi na ko ba ga di na su tong na di ko pakhang oi junu nupi thibo jinu ba noi da koi ge hai je le sabi da na te ba ko noi je le sabi oi di phare ba mu si phang na ko gi noi koi na nu si na bi hai yai ba ko mau noi da mau ne khang na na sa le khang na pu roi ba ga phamu am da lai mi ne khang na tu mi ne khang na koi ge hai le nu pa se ka di pa ma gi koi ge hai le no je na sa na khang da bra ba ha noi ji nupi na tra ba noi na koi ta pi da mi lo na tra ba akoi ta pi da mi lo ba koi ji un to ma ga noi na mai ta de koi ji ka ma pha du no thai ro ba ha
ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯣꯕ ꯅꯣꯏ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯗꯧ ꯀꯤꯔꯦ ꯅꯪ ꯀꯣꯕꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯧꯅꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯂꯩꯅꯗꯦ ꯃꯔꯤ ꯀꯣꯕꯒ ꯀꯣꯕꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯦꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯩꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯩꯅꯗꯦ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛꯇ ꯀꯜꯂꯨꯁꯦ ꯂꯩꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯅꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯐꯨꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯩ ꯀꯣꯕ ꯂꯩꯅꯗꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯪ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕ ꯈꯛꯇꯅꯦꯕ ꯇꯣꯛꯀꯅꯣ ꯍꯣꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯣꯕꯒ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯅꯗꯦ ꯅꯪꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯕꯣ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯀꯣꯕꯒ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯣꯕꯒ ꯇꯧꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯣꯕꯒ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯅꯗꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯅꯪ ꯆꯩ ꯆꯥꯅꯤ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯅ ꯑꯩ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯅꯒ ꯁꯥꯔꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯁꯨ ꯀꯣꯕꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯀꯣꯕꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯦꯕ ꯁꯤꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣ ꯁꯤꯅ ꯃꯇꯩꯃ ꯀꯣꯕꯒꯤ ꯃꯇꯩꯃ ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯣ ꯅꯃꯥꯏ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯣ ꯅꯥꯏꯒꯥꯟꯗ ꯃꯥꯏ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯅꯪ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯩꯁꯨ ꯅꯪ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯂꯤꯂꯣꯡ ꯆꯥꯖꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯅꯥꯔꯦꯡꯈꯣꯟꯖꯤꯟ ꯁꯤꯗꯩꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯊꯕꯥꯜꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯖꯥꯔꯤꯄꯣꯛ ꯀꯦꯀ꯭ꯔꯨ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯁꯤ ꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯨꯒꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯦ ꯃꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯁꯤꯅ ꯃꯨꯊꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤꯔꯣ ꯍꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯣꯏꯁꯦꯀꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯇꯩ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯛꯄꯒ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯂꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯋꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯒ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯁꯨꯒꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯎꯖꯩꯌꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯗꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯆꯠꯄ ꯃꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯗꯦ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯅ ꯑꯃꯈꯛꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯕꯦꯁꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯕꯦꯁꯅꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯕꯦꯁꯅꯤ ꯇꯧꯕꯤꯅꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯆꯦꯟꯕꯤꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯖꯕꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯅꯨꯀꯣ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯇꯨ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯃꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯑꯩ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯊꯝꯖꯔꯦ